Temirê mi, mi to tersna. Zaf tersonik a, şima vînenê nîyadoxê ma ercay. Demê şima, roja şima xêr bo, ma oncîya raye derime, oncîya çerexîme welat ser roj bi roj. Ma wazenime demê şima, mîyonê şima, roja şima her roj, her tim nîya zê na tîja hometî bereqîyayî bo. Na roze de kî, roza ewrêne de kî sima rê weşîye, rindîye, haştîye, raştîye wazeme, ameyme suka Elazığ derime. Hadi şêrime. Bes, ambazê ma. Mi va to rê bes o, na da ponc ez muhtar nêkenî. Ya, jü kilame de vanê, to rê kî bes o, mi rê kî bes o, ha. Kar mı yağmış şu Harmut'un başına? Yeni değmiş. Karma to pak a ez vajî. Ya. Ütüyê ci rind virasto, sifre pak, nîyadere ha, pak o. Ya. Maşallah. Heq tey vo, Allah ci rê sitar vo. Amîn. Mesela ma vajîme jü hegay de çiqa mazot şono? Ya wala ma o denamî nêkero, hegay pîlî nîyê. O çik o ya? Se keno deza? Deza. Amayme, amayme, çi vindeta, çi vindeta, amayme, ha, ha, amayme, millet. Aha, millet ha, bekle kerî de, bê, bê, bê. Ha, bekle. Selam, ma nêdana? Ma be xêr dî. Xêr mîyan de bê. Şima xêr ma wa. Xêrmendî be. Abla xêr ma wa. Xêrmendî be. Millet verê qawa de nişto ro. Germ o, tîj o. Bêrê, kerem kerê. Canê vano eşo eşo, namê eşê mi rê weş o. Canê vano eşo eşo, namê eşê mi rê weş o. Kamê eşê mi nêzana, wa çê ey îni biveşo. Kamê eşê mi nêzana, wa çê ey îni biveşo. Hasan. Çok gezen biliyor, çok yatan biliyor. Dayı, dayı. Okuyan, okuyamaz. Çok gezen biliyor, çok yatan biliyor. Çok gezen biliyor. Ha, ben senin yoluna ne yaparım? Ma biz çok geziyoruz. Halo, halo. Ero zonê ma qesey bike, ti kî çarna Tirkî. Halo. Aqil keno ke. Zimilî vacî, ziwanê xo qisa bike. Aqil keno ke qe dore nêdano ma. Ez kî ne xo. Ziwanê xo vacî, ziwanê xo. Ap Delal. Ha. Namê xo vaje. Namê mi Fazlî Tel Çeken. Fazlî? Tel Çeken. Tel Çeken. He. Ap Fazlî çand serrî yo? 84. Ti hatan na dem emrê xo. Allah beni el ayağa düşürmesin. He, Allah verê dest paya mekero ma vajîme. He, amîn. Ti hatan na dem emrê xo ebe senî qeydê derbas kerd? O koy çî nîhayê koyuna umrê xo vîyarna ra. Ay koya ser. He. He. Koya ser çi bî? Qabê dawarî meyan. Dawar de ama şiya. Mey çiraynay. He. Peki dawar to hona esto? Dawar esto, mi terk kerd, a nêşeni. Ti terk kerd. Terey koley tu estê, îyê miqat kenê. Ez şûnê maden, mi ra va to girwî nêgene. He. Faruka madenî va sen bizde değilsin, va git. He, to ra îndî kar gure nîno yanî. Eyvallah. Ben de geldim davara başladım. Ez îmam na dawarî. Allah to de bo. Peki. Ya, ya, ge çarneno Tirkî, ge zonê ma qal keno. Canê de weş bo. Ama zonê ma weş qal keno. Zonê, ama Zazay mı ya? Ap Fazlî, ti va ke ez pîlê na dewa, axayê na dewa. Yok, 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 ağayı kabul etmiyorum. Ben ağa, yok, yok. Ez karşı ağayım. Ben, ez çobanım. Ha, ti şuyanî. Ez çobanım. Yanî xizmetkar ama vajî. Ha, xizmetkar. Ha. Allah şükür. Fasadîya to kena ha. Sabna? Fasadîya to kena. Ha. Na Çîdeme, Çîdeme. Ha, sağ ol. Vana ke ap ra pers ke no tel çeken kot ra yeno? Manayê xo çik o? Qey tel çeko? Bizim dede Atatürk bu ona karar daş, Maden'de, Maden'e gitti. Orada tünel kerdê we. Müteahhit vatı, paşa çok ne, çetin o. Vato, ez siba yanî uca. Dedem de bir pis aba giymişti. A, ne dilek, dilek, tel, tel, tel. Onu, Atatürk soy ismi Atatürk'ten kalmadır. Ha, yanî no tel çeken, namê tel çeken Atatürk no pa. Ha. Weş û war be, sarşimê to weş be, Allah razî bo. Lewnan to dest ra. Ha, bijî. Fasla de şeytanî. Aha. Nêr mi se kerd, mi senê seytanîye kerd. Belkî qesê xo rind na. Ama vinde, vinde. Mi senê fesadîye kerd. Tamam, hele ti roportaj bike, demê roportaj de tepîya ma fasadîya to ser qal keme. Hadi. Ez to rê se vajî. Tabii, oh. Apo. Sa hên bêveng vineta. Ana sawqa tayê ovor ro de ha. Ez serê bilezên wa, nê wa. Hên vindero, hên vindero ha. Ha, se kena? Weş o, sağ olasın. Se kî, nika emeklî ne, çi, ça dawar ya. Bîya emeklî ya. Kot ra bîya emeklî? Fabrika maden ra. Fabrika maden ra bîya emeklî. Xo naskerdene de ti kam a? Numê Bedrî yo. Bedrî yo? Çima ser, sarî ser. Apo, ti kî xêr ama, ti kam a, halal bo, çay simena? Allah razı olsun, sağ ol. Ti kam a? Ez Şevket. Şevket? Baş. Şevket Baş. Evet. Çima ser amo. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Rind a, durumê sima, halê sima? Çok şükür, Allah razı olsun. Apo delal, xêr ama. Ez teşekkür keno, sağ olasın. Nomeyê mi Fexrî Polat. Çima ser. Allah to ra razî bo. Fexrî Polat kam o? Çi îş keno? Çi gurwe keno? Ez emeklî yo. Emeklî yo nê, he. Ez o îşte nika ewro ez o res kenano. Res zona o nîya? Tabî zonen, endî wisar o. Res kenano. Nika dewa ma qelebalix ju dewa. Namê dewe kî vaze ma rê, nîyadoxê ma kî bizanê. Dewa ma Nomo verîn Malato. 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 Nomo newin na ra Bahçedere. Namê dewe, namê ho kot ra gureto? Dewa ma nomeyê ci rumetî kaliktê mi vatî, feqet înan kî şu anda mi vîra şîyo. Allah razî bo şima. Sima ra jî razî bo. Yanî ma tarî ma apo. Qesey keme. Çay ho bisime, Soner. Ap vano ke, se vano? Çay bêro, mi va nê, va ke hesab birno, ha, ti rehet bê yanî. Ha, hesab do. Ya. Heq şerefê to var kero, apo. Açık verme daha, açık verme. Allah şerefê to var kero. Piro de, piro de. Apo jina. De hadi, kamera indi kapan bo. Ya. Xêr ma. Roza sima xêr bo. Bira. Xeyr ama. Xêr mendî be. Xeyr ama. Xêr mendî be. Senîn ê, weş ê? Weşîya sima, weşîya sima wazeme, sima se kenê, sima Sağ ol. Ma kî weş o. Va muxtarê dewe o. Evet. Xo nas kerdene de. Namê xo vaze. Nomê mi Cuma. Cuma. Soy ismi Kural. Cuma Kural. Çima ser, sarî ser. Başım var. Birayê kî nas bikerîme. Halis Yeşil. Halis Yeşil. Evet. Ti jî xêr ama, çima ser. Şima xêr amey, şima xêr amey. Ti se kena, ti kî wes a bira? Ti weş be, sağ olasın. Şima se, şima weş? Ma kî rindîme. Ma tim a tim geyreme, rindîme. Ewro kî ameyme Bahçedere. Bahçekent nîyo? Bahçedere, Bahçedere. Ma tim program şima ma seyr kena. Allah şerefê sima var kero. Şerefê şima var kero. Nîyameyme tika, ma va reyê kî şêrîme uza, ala miletê uzay se kenê, dewij se kenê? Pêro weş ê, pêro weş ê, pêro weş ê. Weşî ya, tengasî çin a. Weşî ya. Çand serrî yo muxtar a? Ez 4 serrî ya. 4 serrî, ha. Dönemê yû wo ya? Ha, birinci dönem o, ha. Birinci dönem vajîme. Ti, bira, ti se kena, ti çi îş kena? Wela ez emeklî bîya, ez dew dir a. Kot ra emeklî bîya? Ez Keban Tek ra emeklî bîya. Keban ra emeklî bîya. Tek ra, uca güvenlikçi bîya. Güvenlikçi bîya. Güvenlikçi bîya. Ama xora nika nîya lesa to ra kî, şifetê to ra kî belî yo. Masey Kebanî zaf werde ya. Masey Kebanî werde coka hênî. Ya, ya. Masey zaf, masey zaf. Masey zaf bî. Senê masey estê barajê Keban de, hên vajîme, hên pers bikerîme. Uca baraj de turna esto. Turna. Turna esto. Ha, alabalık esto. Uca zaten Çırçır Şelalesi esto. Şelale Çırçır. Şelale esto. Ha, Fırat Nehri ser o kafes viraştê işte, ame kenê, yetiştirme kenê. Çiftligê ci. Ha, çiftligê ci estê, roşenê. Ha, îhracat kenê teber. Îhracat kî kenê. Ha, îhracat kî kenê. Teber. Dugelu an jî suku. Avrupa rê jî rusnenê acaba? Avrupa, ey ez heta nêzona, feqet Türkiye genelî hemî ca roşenê. Hemî ca roşenê. Muxtarım, tayê kî xizmet ro xo ser o qesey bike, endî pede pede giran giran şêrîme werte dewe, tayê kî milet de qesey bikerîme. Hizmet, hizmet ma 4 serrî de nezdî 600 milyar ma hizmet ardo tiya dewe. Heq şerefê to bar kero. Sağ olasın. Vayê ma, yanî, kapalı îsta ma ardê, arazî sulama. O, çi rind. Gol ma viraşta. Çi rind, çi rind. Zaman de nê muhtarê ma, değerli muhtarê ma, na bîna tazîya. Nika o jî muxtar vî. Zaman de nê muhtarê ma. Muxtar o kan, muxtar o newe. Peyser meso, peyser meso muxtarê. Mi dewrê ci kerd. Dewrê ci kerd. Tu çira hên kerd? Tu va ke bes, ambazê ma. Mi va to rê bes o, na der 5 serrî ez muxtar nêkenî. Ya, jû kilame de vanê, to rê kî bes o, mi rê kî bes o, ha. To rê kî bes o, mi rê. Na bîna xizmet kî sima. Ha, tazîye vîya. Tazîye. Zaman de nê muhtarê mi viraşta. Zamanê to de. Ha, ha. Heq xizmeta to, emegê to qewul kero muxtar. Sağ olasın. Allah razı olsun. Ma tîyarîme, dewe derîme, onca jûvîn vîneme, na dem de, na deqa xatir wazeme. Hadi oğul bo, sağ olasın. Allah razı olsun. Allah gülüyor, razı olsun. Ha. Muxtar Okan. Ha, muxtar Okan. Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Yeni değmiş. Şaşırdık ha. Ti na kilamî zana, na dêrî zana? Ez nêzan. He? Nêzan. Yanî ta goşdarî kerda na ra ver, he? Ha, mi nêkerda. Şinasnena na kilamî? Şinasnena, fakat nêzan. Kilama Xarputî ya, hînî yo? Xarputî ya, ma na dem de kot derîme? Ma kotin, ma nêzanim biqelîbin, ma nêzanim. Xarpêt derîme, hînî yo? Xarpêt derîme. Xarpêt derîme. Ma Xarpêt. Ap Mustafa. Ha. Ê destbê to, destê çiqa rindek ê. Ti eyn zê axaya nişta ro destbê oncena. Ez xo axa nîyonî, ez yanî xo yew merdim onî, ez oncen ez key. Yanî axay dewi nîyonî, ikinci axa onî, ha, ikinci. İkinci axa wa. Ha. Çima ser, çima ser. Peki, Ap Mustafa, ma vajîme cîrantîna na dewda şima senîn a? Lala cîrantîna dewa ma işte ana xeli rumenê, efendim nayon rumenê, cewon rumenê, rezo rumenê. Ya, köy işidir ha. Wexto tal de şima se kenê, qawa de benê top? Wexto kenî serê ma, ma kewtîme zimiston, şewa roj ma qawa de. Tep û rep, tep û rep. Ma domîna erzeme, domîna. Teq û reqî. Ha, teq û reqa. Peki ti hetê kay ra ez vajî zaf pîyaw de peta yanî. Rind kay kena. Ez Türkiye çapındaki yani bir insanım. Hakkıyla ben bir vatandaşım. Maşallah, maşallah. Peki Ap Mustafa, nika kayanê demanê verî ser tay qal bikerîme. Wexto ke kaxit çinî bî, domîno çinî bî. Yanî o çax ma vajîme şarê ma, miletê ma ebe çinay hederîya xo ardêne, çinay kay kerdêne? Înay kerrey bî, kerrey ho, ayna vanê dome. Dome çiçî bî, ma dome viraştê. Se viraştêne? Ma dome kay kerdê. Dome kay kerdêne. Ha, ha. Kemerî ardêne, têkiştê nêne ro, hînî yo? Dört taraf bî, ha. Erd ra, erd ra ma kerrey. Erd ra çizixê çizixê ontê ma, kerrey ortê kinarî nay ro ma kenda dê kêro. He, başka çiçî kar bî, kay bî? Başka çiçî kay beno? Başka henî ma tingil fis kay kerdê binê yatağın tero xo ser, zopey ardê ci. Peki Ap Mustafa, emrê to se derbaz bî? Ti gurîya, kot gurîya, ti emeklî ya, ma yaşa to esta? Ez emeklî yone. He. Ez Etikpan de çawuş bîyone. Oca ra ez omone tîya nika, da artık yaşê mi şi, ma vajime ki 74 yaşındayım. Allah emro xêr, emro weş, emro xêr. Allah razî bo. Ma se bikerîme, îndî rawzîme, sivik sivik şîme mîyonê dewe. Tayê mîyonê dewe ser bigerîme. Beno Ap Mustafa? Beno, çi nêbeno? Gula xo pak ke. He? Gula xo rind pak ke. Gula pak a. Ma ve xêr dî. Xêr ma selamet. To senîn a? Allah razî bo, weşîya sima. Selamê xo waa xo dî kî. Ma ameyme, ma selamê xo da jüvîn. Sima se kenê? Durumê ma rind nîyo. Durumê sima çira rind nîyo? Durumê ma, maîşa ma çin a. Aha. To rê vacî, qişê ma çin o. Ti tenê pitîyê şinê mekteb. Kure başbakan ne jê îş yerî keno, ne taba pêro gencê boş di gencê ma. Mudiqatike ke yardim bidê ma. Tamam. Ti vengê xo kerd berz, başbakanî rê mesajê xo rusna, başbakan kî înşallah eşîno pê. Merdeyê mi boş dir o. Maîşa ma çin o. He. He. Boş dir o, ne girwe esto ne taba. Geçi. Çi mi, dewar, mewar çin a? He. Malê ma çin o. Ma yê hegayûnê şarî rumen. Hegayûnê şarî rumen. He. Di tenê mungê mi estê. Nê, sata verêne çinê vîye. Ti se kena? Weş a, Allah razî bo. Namê to xêr? Namê mi Sidiqa. Sidiqa. Ha. Çima ser, sarî ser. Ha. Way, namê to çik a? Qedriye. Qedriya. Qedriya wa. Qeç kî leyê ma der ê, pit kî leyê ma der ê. Namê to? Çakır Özay. Çakır. Oo, Çakır. Buse Nur Demir. Nisanur Çınar. Umut Çınar. Sima birayê jüvînî, wa û birayî yê sima? Evet. Êrin. Pîyê îna ko ca nêxebitêno ha. Pîyê îna jî nêgurîno. Ha. A wa çayê peyser vineta. Ha, ay. Ay ki warê nêçeyûn. Bê tika, bê tika selam ma de wa. Ê da şima nîna qison kenê. Ma qesey keme. Ma heqa to kî esta wa. Bê, bê. Heqa to kî esta, ti kî qesey bike, ti kam a? Valla nimeyê mi Nuran a. Nuran. Ti jî xêr ama, çima ser ama. Weş, sağ ol, ti weş bê. Ti se kena, weş a? Ez jî rind o. Nî cîranê tu ez vajî. Hı hı, nê wirna yê cîrûnê min. Hı, çay may çî mi ci rê kerd hazir. Hı hı. Sima çay simite? Hı hı. Ma şimit, şimit. Hı. Kek, pasta, çi virazena? Qisir ci rê virazena. Pepo, canê mi kî wazeno qisir. Tamam, ti yê bê gunê te weş. Nika, nîyadoxê ma Soner timatim mi rê vano ke Çîdemê Çilek a. Nika onca vana, aha Çîdemê Çilekên kerd. Yo, yo, hunî nêvin, hunî ayb beno. Ayb beno, nê nîyo? Tabii, ha, ha, hunî nêvin. Sima rê afiyet bo, helal weş bo. Ewro sima tika manenê ez vajî. Ame meymantên. Meymanîye kenê ya? Ha, meymanê, meymanê viraya. Ha. Ti ci rê xeverê rusna, an jî nêrusna? Ay mi rê xeber wesînê, va bê Çîdem û ma wa. Ha. Ez qaba tu û mun tîya. Key mi çor o. Bonê mi çor o. Çor derê sima. Ha. Sima cîranê jüvînî, a çiqa tîya? Ha, a, hem merdima merdî min a, hem da cîrûna min a. Hem jî cîrana tîya. Aha. Merdê mi jüvînî yê. Evet. Dewijî yê, çirin. Evet. Endî ez wisar delçeyna muxtarî nî. Ti çêna muxtar a? Delçeyna muxtarî. Delçeyna muxtar ya. Sağ olasın. Ez endî xatir wazen sima ra. Allah sima rê sitar vo. Oxir bo. Oxir bo. Xatirê sima. Oxir bo. Heq rajî vo. Ben de to rê jê do bîyar. Do bî, do ana. Tamam, ti so do bîya. Ez doyê ho simen. Doyê manga bore vo ha. Mi rê do ana, mi kî vake ke doyê manga bore vo. Vahdetê ma do ra zof has keno. O kameramanê ma esto, şa kerdo pay. O do ra zof has keno. Nika do ame. Vahdet nika uza de mireno. Pepo, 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 pepo. Pepije, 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 pepije. Ez misafiro zaf sîneno. Aha. Ez qalo misafir bêro çê de. Allah şerefê sima var kero, way. Do taze wo ha. Aha. Eve do bişmo, do taze wo ha. Weş bo. Ha. Ano jî Erkutê min o. Ha. Erkutê min o. Helal weş bo to rê Erkutê mi. Bisime, bisime. Ana çêna ra mi poncî, ana çêna mi televîzyon. Çêna to, keyna to têdîne on. De haydi. Çêna mi. Bimanê weşîye de Allah var kero. Maya delal, meymanîya ma Bahçedere de berdewam kena. Ma mîyonê dewe ra gêrême. Hala nika raşt ma kamên. Ha, jû deza nawêno. Ma bi xêr dî. Aleyküm selam. Xêr ama. Xeyr mi be. Se kenî, rehet î? Sağ ol. Be, anya be, nê, nê. Nişena ro. Allah razî bo, sağ olasın. Veysî Hacan. Veysî Hacan. He. Veysî Hacan ça ra o, kot ra o, ma vajîme? Veysî Hacan tîya ra o, Melto ra o. Xarpêt ra o, hînî yo? Xarpêt ra, dewa Xarpêtî, Melet o. Çima ser. Yeni isim Bahçedere. Bahçedere. He. Peki çi kar keno ma vajîme? Gurîyê xo çiç o? Emeklî yo. Peki emeklîyên senên a? Emeklîyên zaf rind a. Rind a, rehet a, hînî yo? Zaf rind a. Emeklîyên zaf rind a. Tim û tim xo rê gêrena, wena, ha, ceyrena, karê xo kenî. He. Dostona ma ceyrenî, ma yenî tîya qawî de oyun moyun kay kenî. He. Zaman bol o. Zaman bol o. Zaman bol o. Keko Veysî, eslê şima kot ra o pekî? Eslê ma, kalikê ma, ma Urfa ra ameyme. Urfa ra? Urfa, Ağaçhan. Siverek ra amay? Siverek, Ağaçhan köyü vardı. Ağaçhan. He. Ağaçhan ra ma ameyme. Kalikonê ma uca merdim kişt. Zaman de merdim kişto. Yanî demanê verî yanî, hînî yo? Ha. Çi çax mesela ma, çiqa wext esto ma vajîme? Mesela 150 serr vey. 150 serr vey yanî. Serr vey kalikonê ma merdim kişt, îşte ma uca ra xo rê tersayme, kalikê ma tersay, ramay omey tîya. Aşîreta ma uca Karahan aşîretî. Karahan aşîretî. Karahan aşîretî. Ez pehesîya, mi heşno yanî Karahan aşîretî. Çok meşhur bî yanî aşîreta. He. Ey zaten nomey mi Weysî, nomey pêrdê mi Cuma. Cuma. Nomey pêrdê mi Resul Keya. Resul Keya, kalikê ma Resul Keya bi. Resul. Tabî, tabî, tîya no Bêrmaz de vatê Resul Keya. Resul Keya. Evet, yanî zengîn bi. Zengîn bi. Rind bi. Yanî dewlemend bi. Ha, feqîr feqarî rê yardim kerdî. Evet. Allah şerefê ey var kero ma vajîme. Peki, keko Veysî, domanî, qeçî, werdî estê? Qeçê mi werdî. Yanî verê fek xo pê bijî, ha. Qeçê mi werdî çîn ê. Çîn ê. Mi pêro zewicnay. Pêro kerdî pîlî. Hîrê keyney min bî. He. Jê lakê min o. Lakê min o Îstanbul dir o. Ez zaten zimistonî hîrî aşmî Îstanbul de bîyo. Lakê xo. He, lakê xo. Kamcî mintiqa de Îstanbul de? Îstanbul Kartal dir o. Kartal der o. He. Cayê de weş o, verê denîzê deryayî der o. Nomey lakê mi Veysel. Çima ser. Veyva mi Gamze. He. Nîyon rê silomon kenî. Tayê xo anîya biçarnîme, he. Nîyon rê bol bol silomon kenî. Çimon de ci ra öpmüş kenî. Jûna keyna min a Îsvîçre de. Ayî rê silomon kenî. Çima ser. Jûna Xarpêtu ra. Jûna îka Îstanbul de. Pêrin rê silom kenî. Pêrune selam kena. Ha, pêrune selam kenî. Ez kî zaf zaf teşekkür to kena. Sağ ol, çimon de mi ser. Heq razî bo, Allah razî bo, Allah toyî ra razî bo. Ez kî îndî xatir wazen, mîkrofona xo bijêrî. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Se kena, wes a, rind a? Sağ olasın, Allah razî bo. Ti se kena, weş a? Allah razî bo sima ra, ma jî rind îme. Şima kî Allah razî bo, sağ olasın. Weşîya sima wazeme, ti kam a? Ez Mustafa Yeşil o. Mustafa Yeşil. Yeşil o, he. Mustafa Yeşil na dewe ra o? Ez na dewe ra o. Xarpêto ez xebitîyay, newe emeklî bîyo, omon dewe. Emeklî bîya. He. Allah xêr kero to rê. Sağ olasın, Allah razî bo. Çi wext emeklî bîya? Şeş aşmî beno. Şeş aşmî, hona teze, hona newe. Çi rind, çi rind. Se kerd, perê xo se kerd? Perê xo mi jê bon girot. Bon girot. He. Heq to rê bi xêr kero. He, qijkon rê bon girot. He, ez zî monê dewe tîya. Çi rind, rind kerd. Ti hona genc a ya, bîya emeklî. Maşallah. Allah razî bo, sağ olasın. To ra jî, to ra jî. Nika bira Mustafayî de ti qesey bikerîme, bira Mustafa, zerrê bira Mustafayî ra çi yeno? Wazeno ke çi ma de bare kero? Zerrê de mi ra ez vînî wa Tirkîye sukûnet bo. No teror belası wa biqedîyo. Türkiye ile no barış süreci, no halkê ma pêro desteklemiş keno tîya. Bibo se zaf rind beno. İnşallah. Türkiye kalkınmış bena. İnşallah. Yani aslında Kürt sorunu diye bir şey çin o. Pêro no dış devletler hereketê îna yo. Fizilên keno werte de ya. Tabii, tabii, fesatînî keno. Yanî helqê ma verdino pîyo. Eger no biqedîyo, Tirkîya ma bena zaf zengîne. Xora, Tirkîya ma xora zengîn a. Zengîn a, daha da bena zengîne. Xora weş a. Yanî ez tîya ra Başbakanî kî teşekkür kenî. Selahattin Demirtaşî kî teşekkür kenî. Yaklaşımê înay wirdine pîya rind o. Tabii. No ke pêro koya mirenê, pêro êyî kî qickê ma yê. Eskerê ma yê kî û mirenê, êyî qickê ma yê. Polîsî kî berbeno, muayîne kî berbeno. Tabii, polîsê ma yê kî mesela êyî kî qickê ma yê. Ma ê înay kî bermenê, yazık o. Wa no barış süreci biqedîyo, daha rind beno. Înşallah azadîye yena, weşîye yena, rindîye yena. Tabii, rindîye yena, Tirkîya endî beno cennet. Xora cennet o. Na savaş ke biqedîyo, endî qe çîyê nêmaneno. Tabii, daha nêbeno. Înşallah. Ti zof rind qesey kerd, bira Mustafa. Sağ olasın, kaki. Allahî to de vo, Allahî to de razî bo, sağ olasın. Ti kamcî sektör ra bî emeklî? Ez Harput Devlet Hastanesi ra bîyûnî. Eski Sigorta Hastanesi. Ya. He, uca ra bîyûnî. Nika virno. Kerdo Harput. Nika kerdo Harput, he. Kerdo Harput. Harput Devlet Hastanesi. Eski sigorta kanê vîye. He. O siro nîya, nika virno. Nika virno, he. Xarpêt ke va, çi bêro aqlê însanî? Xarpêt ke va se, yanî eski Harput'tan emin beno, yanî nimeyê ci eski Harput ra yeno. Helkê Xarputî rind merdim o, rind îsonî. Yanî pak merdimî. Winî yo? Winî yo ma, winî yo, winî yo. Hîç olay molay nêbena uca. Pakîye, rindîye, weşîye, meymandarîye. Ey vaşîme. Erdê xo zengîn o, bereketlî yo. Raştî kî zaf bereketlî yo. Ez to ra xatir wazen. Oy aman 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 aman, oy ünaldı dağın taşın şen ünaldı. Ah aman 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 aman, ah İskender, derû cîran, xem bûrexme. Sağ olasın, Allah razı olsun. Merhaba. Merhaba. Sağ olasın, Allah razı olsun. Bê roş, bê, bê roş, bê. Ti roş, rahatsız mebe, bê, bê, bê. Nê, ti roş. He, hatan ke kamera ra emir nîyame, ma qal nêkeme. Ha, şima qal nêkenî. Ê vanê yew, di, hîrê, qayît. Ha, qayît kenî. Qesê erzemê şima. He. Nika dûr ra ma şima dî, weşê ma şî, şima nîya tê kaleke de, tê kişt de nişte ro. He. Xo rê herhalde giran giran nîya xo rê qesî kerdêne. Xo rê ma qisey kerdî, weşê şima ome, şima omeyî. Allah razî bo. Sifte vacî demê şima xêr bo. Xeyr, mesûmet. Nîya mîyonê şima nîya tim nîya weş bo. Xêr bo. Xeyr. Amîn. Şima nas bikerîme. To xo bide naskerdene mesela ma vajîme. Ti kum a, namê xo vaje. Numeyê mi Sayma. He. Abla Sayma. He. He. Se kena, durum senîn o? Weş îme, ti weş bî, Allah razî bo. Ti yê se kenê? Weşîya to, Allah. Weşîye, memleketê şima çico yo? Weşîya, tim o tim weşîya, Allah razî bo. Weşîya, Allah bikero. Înşallah şima kî weşîye der ê. Weş îme, Allah. Nika ez wazen pers bikerî, şima çi qesî kerdinê? Ma xo rê qalê çinay kerdinê? Vinde a vajo, badê kî mîkrofon. Ma niştîmî ro, ma va ma hum ser di çîyanim, erzîyanim çînci. Ma senî benî germinî, ma şinî versî. Şinî zerre yanî. Şinî zerre, e. Îşte ma hina xo rê qisey kerdî. Pekî non mon çî nêpoto ti, şima amey tever de qisey kenê? Ma nonê xo kerdo hadire, ma çîyo xo powto. He. Ma pawan qijikê ma bêrê ke ma nonê xo burî. He, pawanê qijikê bêrê ke wa ma non burî. Pekî ewro çi poto? Ma ewro germîya fasulya powta, pilaw. Germîya fasulya. E, tane fasulya. Pilaw powta. Îşte ma kerdo hadire. Şima rê helal weş bo, afiyet bo. Sağ olasın. Weşîye burê ma vajîme. Sağ olasın, Allah razî bo. Nika na amojo va nas bikerîme, a xo bido naskerdene. Hadi, ti va to çî poto? Ha, numeyê mi Zelxa wa. Amojo Zelxa. He. Çey min no cêr, ez tîya nîyo. He. Çey min no, çey min no, ez mi gorim da xo. He, ama meymantî. He, na gorima min a. He. He. Durumê to senîn o? Rind o, Allah'a çok şükür. Ti senîn î? Rind î. Durumê şima senîn o? Îdare keme. Ez wazen pers bikerî. Îta mesela ma vajîme, ka şima xanim ê, şima zanê. Îta xusûsî yemegê şima, yanî Tirkî de vanê yöresel yemek. He. Şima tîya çi pojenê? Ma tîya. He. Heme çî. Mesela? Mesela ma nonê toqî pewceni, ma eşkilî ekmek virazeni, he, ma taş ekmeği virazeni, ma içli köfte virazeni, ondan sonra pilav pewceni, fasulye çorbası, nohut çorbası. Anê ke ti peyîn de mordî, ê yöresel yemek nîyê yanî? Ha. Xusûsî. Ha, ha, her ca de ha, yöresel yemeği yanî veyva yî. Ha. Peki şima yanî çand rojî de yöresel yemek pojenê? Her roj nîya, Her roj, ma her roj çîyê pojenê, her roj, yanî minê çîyo axir nêbeno. Dewamlı îşte her roj çîyê pojenê her roj. To ewro çi pot? Mi kerga xo kerde sûre, mi pîlawa xo powte, û mi qapaqê xo nay ser a zimo. Amo. He. Ê, çima ser. Peki ez pers ken, mesajê to tîya ra ê ke ma sêr kenê, tever de, televîzyon de, îna rê tîya ra se vana? Îna rê silim bî keni. Çênay mi Bursa dir a. Birarzay mi Îstanbul dir ê. Qijikê mi pêro Xarpêt dir ê. Pêrin rê silim bî keni, he, he, pêrin rê silim bî keni. Şima ser, weş û war be, Allah razî bo. Selamê to kî bijîme ma vajîme. Ha, lajê min o Hakarî de. He. Çeyna min a Turgutlî de, mi zaf zaf silimî kerne. Amanatê Allah de şîrînî bî. Allah Allah. Amîn. He. Şima kî bimanê weşîye de, Allah tim şima de bo, Allah şima. Sağ olasın. Bira. He, bira. Gere na dewe ma rê kerd. He. Gere kerd, vake ke nê dewij meymandar nîyê. To gere kerd, çi gere kerd? Milet ma rê va. Nê, nê, yanlış vanê. Yanlış vanê? Yanlış vanê. Ma ma ke ameyme eve çimunê xo ma dî ke zof meymandarî yê. He. Zaf rindî yê. He, zaf dewe de weş a, însanê ci weş o. Öyle, öyledir. Ma çira ma rê hên va? Nê, nê yanî, nêvat. Nêvato? Nê, nê, nêvat. Ez lax ken, ez lax ken. Ma ve xêr, se kena birayê? De weş a, ti se kena, weş? Allah razî bo, ma weşîya sima wazeme. Ti kam a? Ez mi? Ti kes a? Ez mi, weş a. Ti kam a, kam a? Namê mi Nurettin a. Nurettin o? He. Şima ser sarî ser. Ti ka dewe de manena? Na, na, dewe ma wa. Dewa sima wa? He. Çi rind. Keyê sima dewe der o? He, ma tîya, bonê mo tîya. Bonê sima tîya ro? He, tîya bonê. Bonê tu yo an jî kîra der a? Nê, bonê min o viraşto va. Ti ve xo viraştê? Ma xo viraştê ya. Yê rind. Ya. Heq to ave emegê to nêkero. Amîn, amîn. He, apo, bira? He, vay. Ama vaze. Zewf se kena dewe de. Mal, pes, çî, mi esto nîya ti pak, rinde îşliga sipîye kerdo pay. Ya. Xanima mi, xanima mi. Xanima to pak a ez vajî. Ya. Ütüyê ci rind virasto, sipîye, pak, nîya der a ha, ti pak o. Ya. Maşallah. Heq tey vo, Allah ci rê sitar vo. Amîn, amîn, amîn. Pak şuta, ütü kerda temîz. Amîn. Ça dedê min a, cona, nadina mi. Ya. Çêna dedê tu ya? Ya. Merdimê jüvinî yê sima? Ya, merdimê jüvinî ya. Sima çond serra raver zewejîyay? May mi? Ya. Ma ha, 35 serrî ma zewejîyayme. 35 serrî. Ya. Domanî estê? Do estê, hîrê tenê. Estê. Allah ci rê sitar va. Allah sima cêra nêkero. Amîn. Laz û çêney? Yo, di lay o, yo çêna wa. Yo çêna wa. Ya. Keyna nika qîmetlî ya, degerlî ya, degerê ci girs o. Ewa, Manîsa der a. Ha, Manîsa der a, uza se kena? Uza bêre ci polîs o, uca memur o. Ha, zewejîyayî ya? Ya. Ho, uca. Tornî estê? Tornî estê. Bao, tornî jî estê. To ke zof genc a ya. Çar tornê min ya. Çar tornê tu yê? Ya. Allah ci rê sitar bo, çi rind. He bira, ti kot ra emeklî ya? Ez posta ra emeklî ya. Postaxane ra emeklî ya. Ya. 9 serrî Tunceli. Çi? Nê, memur bîya, Tunceli merkez mendim, 9 serrî. Merkez ti memur bîya? Ya, 9 serrî mendim. Tunceli ra o. He, ma komşu me. Ya, ma komşu me. Ya. Çi rind. Tunceli cao de weş o. He, weş o, rind o. Xarpêt jî weş o. Ya. Yê rind. Tuncelî rê kî selam vajîme. He. Yê ke Xarpêt der ê, yîne rê kî selam vajîme. Ez êndî to ra xatir biwajî. He, Elazığ'dakiler, Tunceliler, seriden hepsine selamlarımı söylüyorum. Şima ser sarî ser birayê. De bimane weşîye. Hadi. Stop ke, stop ke be. Heh, stop ke be. bi xêr dî. Qewete bo. Ma ti nas bikerîme, xo bide nas kerdene. Numê mi Îlhamî yo. Kam? Îlhamî. Îlhamî. He. He. Soyadê to? Özay o, ha. Îlhamî Özay. He. Nika ma wazeme derheqê karê to de tay qal bikerîme. Ma rê no kar gure ser tay qal bike. Ti se kena, hêga ramena, hînî yo? Ya wala hêgay ramena îşte, cîranû rê. He. Ondan sonra îşte nayon rumen. Hêgay to nîyo yanî? Nê, no, hêgay cîranî yo. Ha, no cîranûn, ha. He. Nayon rumen, xele rumen, ma pîyaz rumen, fît rumen, guncar rumen mesela. He. Ma filonûn vecenî payîzî xele kenî. Peki ti nîya kîsê xo ra remena yan zî heqa xo cena? Nê, nê, heqa xo geno, heqa xo, heqa xo. Peki ma vajîme emegê to vejeno yanî? Ya Allah çok şükür, îşte parçeyê no ma wen yanî. Parçeyê no wen. Ha, parçeyê no wen, Allah razı. Allah sağ ol. Peki nika motor ebe awe nêxebetîno? Nê, emena pê mazot a, ha, mazot a. Xebetîno, nîyo? Tabii. Peki fiyatê mazot senîn o yanî? Ya vallahi mazot vay o yanî. Vay o. He, vay o. Zaf vay o, nîyo? Ha, zaf vay o, ha. He. Yanî ma se ker, da mecbur yanî. Yanî mesela ma vajîme jû hêgay de çiqa mazot şono? Ya wala ma o deneme nêkero, hêgay pîlî nîyê. Ox, o çik o ya? He. Se keno deza? Deza nika yê mi to de qal keme. Ha, hêgay pîlî nîyê ke ma hanî denemiş ke ma vajî ke yanî hentay veşneno. Parçe parçe îşte hêgay ma girdî çin ya, her ca de îşte hentay yanî. Peki no kar verê coy senê kerdêne? Ci gayona rumitê. Ebe gaya, ebe cite ramitê. Ha, cite rumitê ya. Dayna zahmet bî. Tabii ya. Yanî jû hêga ma vajîme hîrê çar roj de ancax. Tabii, tabii, tabii. Ama nika ebe motor? Motor yanî nîm saat rumeno vejîno şino. Nîm saat rumeno vejîno. Roj de nika çand hêga rumena? Ya ez hana dek bêro se mesela zaf rumen yanî. 10 tano, 15 tano mesela. Peki mi va ke heqa xo cena, heqa xo ebe hurunda çinay de cena? Yanî xele cena? Nê, nê, paron gena, ma parona xebitîyen, ha, parona xebitîyen. Mesela vajîme ewro çiqa heqa to? Ya wala no mesela nê, ma 25 milyon ya rumene. He. Yanî? 25 milyon. Ha, 25 milyon ya rumene. Çi nîyo yanî? Nêm saate de vejena şona, hînî yo? Tabii, tabii, tabii. Peki durumê xelê rind o yanî? Allah çok şükür. Bak şima kenar dir o îsen yanî. Çok şükür yanî. Nika ra ho reso yanî. Tabii. Ma ke ebe çimanê xo dîyo. Ma se kerîme keko Îlhamî, bînşîme motor, tay ma pîya bigerîme. Tamam, tamam bira, tabii. Tamam, ha. Hes kena, hes nêkena. Hes kena, hes nêkena. Hes kena, hes nêkena. Hes kena, hes nêkena. Hes kena, kena. Ya vind. Hes kena, kena. Ya vinde, vinde. Hes kena, hes nêkena. Kam ra van zana? Ha, kam ra vana? Xanima xo ra van. Ma tabii, tabii, xanima xo ra vana. Hes kena, hes nêkena. Ero hes kena, mi ki coka ra va. Yeter to ra hes kena. Yeter honde dest ko selam rusnan wa. Zaf, zaf selam keme Yeter tîya ra, nîyo? Wî, wî. Adet bername kapat. Saate, saate haskerdena da mende ve çiçege. A to ra tabii ki has kena. Yeter lew nan to ra wae. Ewro kî ma ra honde vîye, bimanê weşîye de, bimanê rindîye de. Xatir be sima. Xatir be sima.